sasa, mama anaingia sasa. Nĩwene Robert Mbui, mheshimiwa. Mheshimiwa Robert Mbui huyu wa Kathiani. DJ, DJ, DJ. DJ, DJ. Nataka Wiper. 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 Wapi Wiper ya Mheshimiwa Wetangula? Wiper. Wiper, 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 Wiper. DJ, DJ, nipe ngoma. Kama mama. Kama mama, kama mama. Kama mama. Weka sauti. Inua mikono juu kabisa, tuonyeshe Wiper. Tengeneza njia hapa ndio tupate mheshimiwa. Wanapiga raundi moja kisha warudi hapa hapa. Kabisa. Akamba. Akamba nĩ mwamũa. Kana woswe. Hapo sasa. Kalembe wa Kitui. Wapi makofi haya? Joyce Kamene. Hapo. Twavika va MC mũseo. Nenda tũvundĩsye ngethi ĩla tũkethanya twakakwa. Weka mkono, weka hiyo mkono yako namna hii. Weka mkono namna hii. Nikisema Wiper, tunaenda pande moja. Wiper! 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 Nikisema Kavindu, unasema Senate. Kavindu! Senate! Kavindu! Senate! Kavindu! Senate! Kavindu! Senate! Ai. Yeah. Weka mkono. Wiper! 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 Patia Wiper! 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 Aha! Sauti ya ngoma, wewe ngoma kwenye simu. Aha! Wiper na Kavindu! Wiper na Kalonzo! Wiper na Mutemba! Wiper na Wavinya! Wiper na Mule! Wiper na Wavinya! Wiper, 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 Wiper! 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 Wiper na Kalonzo! Wiper! Wiper na Wavinya! Wiper! Wiper na Kavindu! Wiper! Wiper na Mutemba! Wiper! Wiper na Mule! Wiper! Wiper na Mbui! Wiper! Wiper na Kamene! Wiper! Wiper na Tanasi! Wiper! Wiper na CNN! Wiper! Wiper na Kasalu! Wiper! Wiper na Mheshimiwa Wiper! Seneta, Seneta, Seneta. Haya, basi nataka tuombe. Kisha nipatiane mic. Andũ ma Tala nĩenda kũmwĩta Mheshimiwa Stephen Mule. Wapi Wiper? Hello. Check, check. Tafadhali anake nenda tũsongee o ngalĩ. Na kĩvĩla kya seneta kĩkauma Tala. Twĩkalacho. Mpaka Yesu ekyata. Asante. Mwĩki mũseo mwenzao wa hao vijana ambaye na Mudavadi, asu nĩmoka kwa ũmũnthĩ, nĩmotwĩkĩa aibu. Akura nĩ kwao. Nova. Nova. Nĩ mũvea. Asante. Ni Shakila kutoka Lamu. Haya, hii ndio dalili nzuri ya State House! State House! State House! Ndatekea tu kĩnuto. Nĩmwenda kuona Mheshimiwa Mũnani. Nasya Wiper, mũkasa wizi. Sawa. Wiper! Bila wizi. Na nĩmwe Ithyĩ kaũnĩ ũũ twĩsinda kĩsĩ. Kĩla kĩkũya Ilovi Moi kĩsĩ. Na inĩtembete. Ekai nĩmwĩtĩe mwanake wa ikaenu. Ũla atwaiwe State House yĩ Kalonzo, anengwa kĩvĩla kya assistant. Nataka kuomba gari moja ikimbie. Naũngama vaa nũndũ wa maũndũ elĩ. Kũconfirm kana nĩ ana ũu nĩ ana. Kethwa nĩ assistant minister wa Kenya, mũmanye Kalonzo nũtonya ũsumbĩka na ndeke Kenya kwa kũsakũa mama Agnes Kavindu Muthama. Nĩmwathanwa? Manya wona ing'ei syana. Wona ing'ei syana ata? Rep wa Kitui asasya ĩ, akona myaka ĩla wĩ na nenyu. Asante sana Mheshimiwa Kala. Nĩenda Kamika ilĩlwa mũtũngi, maemeleelwa, mooka kyamanĩ kya Wiper, mathengeanĩa Kalonzo ya Kĩmutwa, na enaitũ, Kyusũsyo, Kĩlato, Kĩkolo. Asanti. Wa Kavindu, ithyĩ andũ ma Tala, nĩsĩ andũ nĩmekwĩsa kũka kũũ aingĩ mũno, na nĩmeũka maimũtavya ndeto. Atindĩka kae makasula, na nasya atĩ. Asante. Ake Kalembe cha kazi. Yo motorbike inaitwa Skygo. Uja. Nĩ mũkwatya. Kala nĩ na memera. Ndesa nĩ mũkwatya. Aye kala nĩ ũkethĩa nũnũ. Ya mwisho. Ya mwisho. Mpige kura kwa Agnes Kavindu. Kwa sababu Agnes kuingia kwa mrengo yenye inapeleka watu wapi? State House. State House. Mnataka basi State House ba? Kwa hivyo sisi wote tunaenda. Nataka nikisema ANC mnasema Wiper. Sawa sawa? ANC. ANC. Nĩ ala angĩ. Asu timo manatwaa kũu, mũikakĩe, ĩkalai ituonĩ. Nĩmwambĩw'a? Mwĩkale ituonĩ, kwathũka mwĩke ũu tĩkĩalĩ. Nĩmwew'a ũndũ ngũmũtavya? Nĩmwew'a? Ĩvinda ya ũsũvĩa mbaĩ. Kyũma kyutũkĩta Agnes.